Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga semua sehat walafiat, diberi kesehatan, keselamatan, dimudahkan segala usaha dan urusan. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita mau ke bengkel knalpot ya, bawa mobil Camry karena kemarin waktu pas saat starter ada bunyi kelenteng di bawah kolong mobil ya. Kita menduga ini ada masalah dengan knalpotnya, saluran pipa knalpot, sehingga kita harus perlu bawa ke bengkel. Oke, mari kita lanjut. Ini mobilnya. Untuk memastikan letak bunyi-bunyi, kita lakukan pemeriksaan dulu di bawah kolong mobil. Sumber bunyi-bunyinya di sini, di dalam. Ini kalau dihentak ada bocor. Bocor. Ada kebocoran di knalpot. Bocor di sini. Ada bunyi-bunyi. Bunyinya kedengeran kalau kita hentak ini. Hentak dulu. Setelah dilakukan pemeriksaan, kita langsung bawa ke bengkel. Terus Om, terus lurus. Terus. Oke. Oke, sekarang kita menuju ke ini ya, ke bengkel knalpot ya, sama Om Hairil. Jalan tidak Om, jadi RPM tinggi tuh? Iya, begitu RPM tinggi langsung dia agak getar itu suaranya.
Kalau jalan begini enggak, tapi kalau digas itu gas tinggi langsung bunyi dia. Jadi masalah pada mobil ini bunyi kelenteng-kelenteng pada saluran pipa knalpot itu sangat terasa sekali pada saat kita starter pertama. Karena pada saat itu mesin getarannya lebih besar dan lama kelamaan itu akan berangsur-angsur hilang ya. Tapi kalau pas kita lagi jalan kemudian kita ada di RPM tinggi agak terasa juga sampai ke kabin. Masuk. Sudah tahu. Dari tukang bengkel. Ini yang punya bengkel. Karena berisik, kita mute suaranya dan kita jelaskan sama orang bengkel masalah yang ada pada mobilnya. Setelah dilakukan pemeriksaan, tabung knalpot yang bagian tengah itu harus dibobok karena rupanya ada lempengan besi yang lepas di dalam tabung. Kemungkinan itu lempengan yang pelindung dari saringan ya, pipa saringan di dalam tabung. Karena agak panjang sehingga harus dilas untuk dipisah-pisahkan, diputuskan ya sebagian, baru kemudian dikeluarkan. Ini yang menyebabkan bunyi pada knalpot ya.
Jadi rupanya lempengan ini lepas di dalam sehingga bergetar pada saat mesin dinyalakan. Selanjutnya menyalakan mesin mobil untuk mendeteksi kebocoran-kebocoran pada saluran pipa knalpot. Setelah dikeluarkan, ditutup dan dilas kembali. Selanjutnya diadakan pengelasan ya untuk menutupi muffler ini yang bocor-bocor ya. Ada 2 kebocoran di muffler sama di pipa bagian tengah knalpot. Setelah dirasa semua sudah selesai dan kita mengeluarkan mobil untuk kita lakukan pengetesan di jalan. Sambil dirasa-rasa apakah masih ada keluhan atau tidak, kita masih bisa kembali ke bengkel. Tapi kalau dirasa tidak ada keluhan, berarti kita langsung balik pulang ke rumah. Alhamdulillah kita sudah selesai servis knalpotnya. Jadi di dalam resonator itu ada sedikit besi plat mungkin pelindung dari saringan yang keropos. Jadi sudah dikeluarkan dan tidak ada perubahan apa-apa suaranya. Sekarang suaranya lebih halus lagi kedengarannya. Tidak ada lagi bunyi gemericing pada saat di starter awal maupun pada saat kita sedang jalan di gas full. Bagaimana Om rasanya Om? Tak ada. Mantap. Makin Tarikan jadi enteng. tarikannya jadi Tidak ada bebannya. tak ada beban gitu. Oke. Kalau video ini bermanfaat, jangan lupa di subscribe, like, dan komen.